Laisse écarter les jambes au max. C'est quoi ta souplesse là? Moi, j'ai pas l'habitude d'écarter les jambes. Ah bah. Eh oh, tu vas te calmer. Allez, pousse vers le Attends, je pèse vers le plafond. 3, 2, 1. Ouf, Ok. elle est belle celle-là. Qu'est-ce qu'il me fait? J'ai paniqué. Si tu y arrives, franchement, t'es le meilleur ostéo. Oh, Voilà. t'es vraiment le meilleur ostéo. Inspire. T'expires et tu te relâches. Tu relâches, tu relâches, tu relâches. Ouf, voilà. Ah ouais. Magnifique celle-là. Incroyable. Tac. Et là, t'attrapes ton coude ici. Et tu relâches. Oh, ça me passe celle-là. En fait, il est pour aller dormir pendant 40 minutes. Qu'est-ce que je suis bien. Ouais, t'es pas relâché du tout. Tu nous fais le tendu là. T'as le géré ou quoi? Je suis tendu. Tout. Oh. Voilà. Impeccable. Ah, je me sens mieux, t'as vu? Magnifique. On va faire la même de l'autre côté? Vas-y.